Io devo perdere Io devo perdere Io devo perdere Dai scelgo lei Ah Ma guarda qua Allora Che c'è sta qua un pompa E la pistola Raffina in te Il Radius L'ho ritrovato Qua è fortissimo Ok L'ho il casco Io non c'ho Leggere Ok Per fortuna che su sto gioco non c'è stata il danno della duda C'è una sfara eh Su arrivare eh L'ha atterrato uno Pro mi serve una mano Dico solo che ci siamo Io e lui qua Il nemico qua Comunque Allora questo qua è morto È fortissima Eccolo Vabbè te lo fai Ma è rimasto ancora uno Ora uno è morto Uno è atterrato E manca uno allora Che quello non è finito A me lo chiedo D'altra squadra Mi faccio le siringhe Non so se c'ho shield però Invece l'abilità del personaggio che c'è tu La puoi fare dove ti pare E ti dà sempre stesse armi Ora devi fare Un po' sino lootati Dico Ah ok Ok Tu come fai a prendere quei cose Io ho fatto le parti Non mi guardavo Di salito a livello Eh Faccio così Ma pure il loot Ma pure il loot che ne so Del nemico che è morto Te lo dà Ah ok Ah quindi le ragazze no Ok vabbè giustamente E devo andare safe No scherzavo Eh infatti Mi citabilirò a sto gioco Sì infatti io sto gioco L'odio un po' perché c'è troppe montagne Cioè Ma non lo so Ma non lo so Ma non lo so Ma è bello Eh Ok Sì poi le montagne pure un po' ti riparano dei danni Sì ma ti fa una bromolina Ti lo dà Vabbè anche Ho rotto il mouse Scudo corporeo viola Dai Allora ho rotto Io ho capito come si fa L'abilità quella che c'hai Che puoi scappare Eh No l'abilità che c'ho io Fa di portali E ti puoi Eh Gioco da Rison 1 Sì infatti Non so Non so Non so Io comunque Se i miei da quelli in là C'ho avuti Io ti sento Non le mie utilizzo Dai Questa è ventolare Adesso Vabbè sì Vabbè però come grafica Ma io questo Non so Trovo giocatori Dove Dove E' tipo E' tipo Schildino Poi c'è sta Chi ti finisce E' tipo Il chug chug Poi c'è sta Battina Scudo Che ti dà tutto Lo shield Che poi c'è un altro E-M-G star Ah no Cosa è un altro Scherzato Ma ci sta Ma ci sta un nemico Ci hanno scherzato Non so Non so Però sento spari Ma te Stavo in spari Di da Eccolo Davanti a me Preso Cos'è quell'arma E' troppo forte St'arma No ancora no Oggi sono arrivato terzo GG No C'è l'arma scarica Certo che c'è una mira Questo Vai il resto Ok Io comunque ho visto Volare Un attimo Devo curarmi Dove Eccolo Ok Preso Preso un'altra volta Preso un'altra volta Non è morto Com'è possibile Ma c'è uno senza C'è fuori laggiù Ma che Sono nel forno Ok Senza c'è spirito Ok Io pure mi sto a fare C'è lo scudo Se squadra è rimasta E' finita Ok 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 Preso Ancora è vivo Oh Ma che Non è morto Non so Tutto Stiamo pure forte Vai Posto Vai vai ho visto visto Ho fatto tipo Ma Tu c'è un esempio Se quando lo butti giù Tu la macina Chi serve da te Dimmi che c'è colpi Quelli là col mirino Ti prego Mi è morto Eh Quelli là col mirino Prova a dirlo al compagno tuo Allora porco Lì Arifurano i colpi col mirino Vai vediamo Ci sta colti qua Fighissimo Allora Tutto il loot Va tutto qua dentro Ma che È fortissima Ok Li vedo Li vedo Li vendo Vabbè Però è sbilanciatissimo Ma sono quella schiena qua Sì Ma vabbè Guarda che Ma te io mi comprerai proprio quella Tu No Remenant Infatti Lui non me la consiglia Digli Ma io Remenant O quello Verde che Corri È quello Verde ha detto Vedi Però come cosa Remenant è più figa È più figa Però io in sto gioco Penso che conviene No la schiena Cioè conviene la schiena Che è più forte Non più bella Poi te le compri Tutti Non che ti frega Tocando che io Non posso prendere Tocando in safe Non posso Però 12 Tocando Eh sì Quattro di squadra Di master Stato in tre Tre Sei Nove Qua ci stanno due kit finisce Mi li prendo Non ti restano in 12 Solo due squadre ci separano dalla vittoria O se Due squadre dai Cos'hai vinto regà Te l'inventario un po' scondo Io ce n'ho due Oh io l'ho detto che era vinta Se poi finisce veramente Chiamami il master lindo Guarda che arma c'ho Tu ci sono quella Spamone su un record Dai regà Tre squadre dai E il compagnolo Io Già sono in safe Io Eh Dietro di me Dietro di me Sono tre Sono tre Quindi Ok Cioè Ti la devo Si trova Dell'ultima squadra Ma non rilevato Preso il corvo Mi faccio una batteria Scudo Almeno vado full decision La cosa che segui a tricciare Quella cosa Ah Vitato Eh ma Non capisco se stanno L'altra squadra Sono rimasti io E lui Ho visto Preso 47 Ci stanno a pusciare Dietro dietro Dovremmo andare qui Morto 1 Morto 1 E safe safe Di andare safe Guarda che In inglese Sì Due squadre due squadre No Ma No vabbè Te lo ho detto No vabbè Ma com'è possibile Sei il campione Lo già sgricciavano Lui si è sacrificato Ricordati Si è sacrificato Lo già sgricciavano No vabbè Lo già sgricciavano